Assalamualaikum teman-teman. Dalam video kali ini saya akan berbagi cara membedakan madu asli atau palsu. Oke, ini adalah madu asli. Kita tuang di gelas yang satu. Kemudian gelas yang kedua ini kita tuang juga. Kemudian kita tambahi dengan air gula. Ini adalah air gula ini, teman-teman. Kita tambahkan. Sekarang kita akan membedakan mana yang asli, mana yang palsu. Oke, yang pertama dengan korek ini, teman-teman. Pentol korek ini kita masukkan ke dalam madu. Ini madu yang asli nih, teman-teman. Kita masukkan ke madu yang asli yang ini. Oke. Ini sudah basah. Sekarang kita hidupkan. Apa yang terjadi? Nah, ini. Ini menandakan madu ini asli, teman-teman. Yang kedua ini yang madu campuran. Coba kita masukkan pentol koreknya ini, kita masukkan ke madu campuran ini, teman-teman. Ini sama-sama udah basah. Sekarang coba kita hidupkan. Mak. Sampai gempor enggak hidup. Kenapa? Karena ini mengandung air. Berarti ini adalah madu palsu campuran. Sekarang kita panaskan. Ini adalah madu yang asli. Oke, kita tengok. Dia akan langsung bergelembung secara cepat dan merata. Tidak menunggu lama-lama. Dan ini penampakan madu asli nih, teman-teman. Kalau dipanaskan seperti ini, langsung menggelembung semua. Nah, ini asli, teman-teman. Ini madu asli seperti ini kalau dipanaskan. Setelah itu dia akan membentuk karamel dia. Dia langsung lengket. Ini adalah madu asli, teman-teman. Cirinya seperti ini. Sekarang ini yang campuran atau yang palsu. Kita tengok. Dia cenderung lebih lama dan gelembungnya itu di beberapa bagian, enggak langsung merata dia. Jadi karena mengandung air, dia akan lebih lama. Dan ini gelembungnya kita tengok, dia tidak merata dia. Dan dia tidak akan membentuk karamel seperti ini ya, karena bercampur air. Nah, ini beda kan, teman-teman. Ini palsu, ini campuran ini. Dan kalau dituang dia akan jatuh. Nah, tuh. Itulah teman-teman cara membedakan madu asli atau palsu. Semoga video ini bermanfaat. Dan bila teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa ya, like dan subscribe.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.